Siwan! Siwan! Helo? Un, dau, un, dau. Dach chi gallu nghlywed i? Fedra gael eich sylw chi? Reit, setlwch. Wyn, os gweli di'n dda. Cyn i ni ddechrau, dwi am dynnu'ch sylw i'r ffaith ma hwn ydi'r tro cynta i ni cael dwy chwaer yn cystadlu am rôl y llywydd. Ia wir. Genod y diweddar Doctor Rowland Morgan, sylfaenydd y clwb. Yn fama, da chi gyd yn ei nabod hi, mae gynnon ni Siwan, llywydd presennol, ac draw fwncw mae Gwawr, i chwaer hi. Reit. Da ni am cael gornest lân sy'n cadw at y ffeithiau. Na, da ni isio bitch fest. Reit. Siwan, mi gei di ddechrau. Diolch, Rhydian. Wel, i ddechrau, swn i'n licio sôn am profiad. Diolch. Ia, mae profiad yn air diflas, ond dyma'r gwir. Mae un o'ch ymgeiswyr heddiw, fi, wedi disgleirio yn y Steddfod Genedlaethol, ar y caeau athletau ac yn Senedd Ieuenctid y Genedlaethol. A mae'r llall yn wastio ei amser yn chwarae World of Warcraft ac yn sgwennu blogs ar alien sex fiend. Rwan, dwi'n gwybod mod i'n chwaer i mi, ond like, really? Wel, dych chi gyd 'di clywed Siwan yn sôn am ei specialist subject, sef Siwan. Ond fel ddudodd y dyn mawr dros y dŵr. Mae'n hen bryd i gael change, dydi? Gwn gwawr ang arfaeth. Diolch, Siôn. Yn ôl holiadur annibynnol 'ma, mae lefelau boddhad yr aelodau wedi plymio 50 y cant ers y llynedd. O ti'n siarad shit? Siwan, mi gei di dy gyfle i ymateb. Dwi di gweld holiadur annibynnol Gwawr. Hi nath sgwennu fo. Reit, cwestiynau gan y gynulleidfa. Mae'r cynta gan... Wyn. Sori bawb. Ta. So, nath Siwan ar ôl dad hi farw, boo hoo very sad, nath hi greu sesiwn gwrando ar 'ych corff yn fama. Wel o'dd corff fi'n deutha fi fita pizzas trw'r dydd. A rwan dwi 'di colli six pack fi, so ga i compensation plîs? Camddealltwriaeth. Ti 'di ngweld i wedyn a nai sortio chdi allan. O ia, dyna be o'n i isio glwad. Mae Siwan yn camddeall lot o betha. Fatha'r wobr stori fer nath hi ddwyn. Here we go again, sbeitio fi am ennill wobr. Dwyn y wobr nes di, Siwan, efo'n syniad i. Stori am hogan sy'n methu deud y gwir. Irony, folks. Stori am rywun oedd yn ofyn deud y gwir, achos oedd o'n brifo pobl mae'n ei charu. Ugh, whatever. O, ti'n gwybod be? Mi oedd Dad yn gwybod. Yn gwybod bo' chdi methu diodda bo' fi'n llunio wbath yn well na chdi. Paid â siarad am Dad. Dio'm yma i ateb dros ei hun. Cwestiwn da, Hywel. Sut fyddwch chi'n hyrwyddo Pentre Bryn Tywyll? Siwan. Eto, profiad Rhydian. Dwi 'di siarad gymaint yn y Senedd Ieuenctid am pa mor ffab 'di'r pentra, o bod pawb mor neis, a mai ni sy'n neud y taffi trio gorau yn Sir Fôn. Diolch, Siwan. Gwawr. Twll o le 'di Bryn Tywyll. Pentra sy'n llawn droskins thick, sy'n ffansïo eu chwiorydd, a chwiorydd yn brolio am y peth. Yym, dwi'm yn meddwl bo' chdi 'di cweit dallt y cwestiwn. O, nid fi udodd y petha 'ma. Madfall goch, ar ei blog hi, sbia. Yym, ocê. Ond sut mae hyn yn berthnasol? Gofyn i Siwan. Oes rhywun 'di sylwi ar ei braich hi? Madfall goch. Anrheg gan dad. Dal 'di o de. Gwawr, stopia. Nid fi ddudodd y petha 'na. Ffaith, Siwan? Neu ffaith amgen? Be? O, dach chi'm yn coelio hynna, na dach? Siwan! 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 Mae'r goth freaks fel dau sgidmarc ffiaidd yn pardduo ar y fro. Mae isio nhw dyfu fyny. Mae rhidian y pyf mor handi â rhech mewn potal. Y gwawr stopia. Mae hyn yn mental. Pryd mae Wyn, nice but dim, yn mynd i sylweddoli baswn i'm yn twtsiad fo, tasa fo'r anifel olaf ar y blaned. Sdim dal lle mae 'di bod. Reit, daw i nôl Dilwyn. A be sy'n mater efo'r Catrin 'na? Yn dilyn fi rownd fatha rhyw stalker afiach, ond mae'n hollol mental. Lawr â hi! Lawr â hi! Lawr â hi! Lawr â hi! Na, nid fi nath! Na! Lawr â hi! Na! Na! Nid fi nath! Na! Nid fi! Nid fi! Na! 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 Nid fi! Na! Nid fi! Pam? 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 Sorry, okay? Ath pethau rhy bell. Rhy bell? Dwi'n gorfod byw yn y blydi coedwig 'ma wan. O, paid â bod yn wirion. Be ti isio, Gwawr, e? Dwi eisiau bod y llywydd. Na, ti ddim. Dwi eisiau pobl sylwi arna i. Dwi eisiau pobl sylwi arna i. Nid bod fi'n chwaer fach weird i chdi. Fabulous epic Siwan. Na, ti'n just yn cosbi fi achos oedd dad yn ngharu i am hwnna oedd o'n dy garu di. Ti'n gwybod be nes i? Y noson nath o farw. Nes i weddio am y tro cynta erioed. Yn diolch i bod i boen o drosodd. Na, yn diolch bod y boen di jyst yn dechrau. Sori. O'n i'm yn feddwl hynna. Ddaru nhw dinistro llun dad. Fedra ni fficsio hyn, sti. Sut? Fi 'di gelyn pennaf pawb, diolch i chdi. Mae jyst angen i gael party. Be? Rhywun yn cymryd y bai am adfall goch. Rhyw drosgyn sy'n casau chdi. Gynna ni pentra llawn ohonyn nhw wan. Wyn Lewis. Sa dad yma wan, Ti'n meddwl sa fo'n coelio bod ni'n rhannu'r un gwaed? Bysa. Sa fo'n gweld yn union pa mor debyg da ni.